recueil à mes grand-mères, Marie-Louise et Anita, qui auraient voulu avoir une vie différente, un peu comme la mienne, je pense, qui n'ont pas pu. Alors, je suis leur revanche, un peu, il me semble. Le premier poème s'intitule « Crépuscule ». Au crépuscule du soir, l'œil de l'étang observe le brasillement des confins. Le bosquet de mimosas s'embrase. Métamorphose terrienne précédant la nuit. Ce sont des poèmes très courts. Solstice. Une nuit de solstice d'été, j'ai vu en rêve la danse des bouquets sur les tombes, ronde étourdissante, insensée, feu follet de fleurs, cimetière vivant, glaïeul de joie. C'était beau. J'ai pleuré. Blues. Les dieux, dans leur démence alchimique, jetteront la planète dans le creuset noir du démon, effaçant les couleurs sur terre. Les cieux seuls garderont le divin bleu. Fureur. Fureur et feu. Les tanks violent tout, même les rires. Son voile au vent, elle court, trébuche. Le soldat est là. Elle, face au ciel, couronnée de sang, femme ne rira plus. Cri. Mitraille. Les arbres saignent, le feu prend la forêt, mais le sang ne suffit pas à éteindre l'incendie. Un cri éclate, dominant le hurlement du canon. Le soleil bleu et jaune pâlit. Homme, sacrifiera-t-il liberté ? En rouge. Les rues pleurent des larmes de sang. Gravats, ferrailles, ruines. Les maisons exposent leurs entrailles. Intimité des logis. Spectacle obscène. La rue flambe. Orgie. Durant le repos du soleil, les fils de la lune ont allumé le feu. Vent maudit le pousse vers les hommes, leurs habitations. Orgie de flammes, cris, désarroi, pure beauté démoniaque. Sylve. Sylve ne peut s'enfuir, cri du bois sous le feu, flamme d'ailes des sculptures mouvantes, affolement des sens. Tous les sens, effroi, fascination. Cérémonie. Feu délirant s'élance sur la lande, flammes à outrance, flammes denses, flambée sacrée, cérémonie primordiale. Comme tempête se déchaîne, arbres se tordent. Ésus. Verticale des gisants calcinés, la sacralité du lieu est palpable. Quel étrange ballet immobile que celui de ces géants noircis, de ces troncs morts debout sous leur sépulture de ciel bleu. Volcan. C'est la terre en son cœur de feu qui expulse ses prières, espérant une écoute humaine dans une révolution de son centre atomique. Mais l'homme ne connaît pas les prières écrites dans la lave.
Hubris. Sous la lave du volcan, les pensées subsistent. On peut entendre ces fossiles de songe au crépuscule du matin, quand les rayons lunaires ont noyé les craintes des hommes, avant que le soleil réveille le feu chtonien et que les elfes se mêlent à cette démesure. Fleurs de feu. Volcan crache des fleurs, fleurs de feu, filles de lave, démons flamboyants, étincelles de miracles. Il était une fois le volcan, au pied de la mer. Lueur. Son cri, si puissant que soit son souffle, n'éteindra pas le feu qui luit en chaque homme. Feu qui roule sous sa peau, illumine ses pupilles. Volcan jaillit de sa bouche, arc-en-ciel de délire. Noces. Glaive à la ceinture, la femme en long manteau noir devine l'émergence des corps glorieux. Elle y reconnaîtra son époux. Avènement de leurs noces, de feu, de cris, de cendres. Chronos. L'être mort ravive dans ton cœur le brasier d'or et de perles, comme autant d'aiguilles de glace. Dans ton corps, le flux, rougeoyant comme ciel au crépuscule. Chronos est rouge, pas noir. Destrier. Chevauchant son destrier, une fille du feu s'envole au-delà des monts. Elle va sur le fil du vent à la rencontre des esprits. Atomes des crucifiés, autodafés galactiques. Dans l'âtre gisent les souvenirs devenus cendres, souvenirs qui caracolent dans ma tête, et pourtant, rient les pâquerettes, s'ébroue le soleil, s'envole la plage, pleuvent les larmes de la lune, tandis que le feu couve sous la chevelure de la lande. Enfer. Le corps de l'homme crucifié ruisselle des larmes de la croix, tandis que des nuées d'étincelles émanent des cris de la foule. Le sol s'ouvre et tous chavirent dans le feu infernal. Larmes. La braise rougeoie, puisque tel est son destin. Mes larmes inflammables, tournoyant alentour, se transforment. Stalactites de feu. Jeanne. Longtemps le feu ronge ses pieds, mange ses jambes, atteint son ventre, sa poitrine haletante. Emportant tout son être, survient une terrible extase, lui faisant oublier ses cheveux tenus par les flammes. Sa face transfigurée par les pectases, alors seulement, elle meurt